Nakakaiba ni si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani ang sa indong tagapagbareta. Enot sa detalyes kan bareta sa Lado Nasyonal, pig-inganyar ni Senate Committee on Finance o Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian ang gobyerno na magbugtak nin sarong independent industry expert para magkaigwaning komprehensibong pag-aadal sa industriya kan online gambling. Ang pahayag kan senador kasunod kan padagos na pag-aadal kan Administrasyong Marcos sa mga polisiya kan online gambling. Tinawanduan ni Gatchalian na dai dapat Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang mangenot sa pag-aadal kundi dahil may sa diriining interes na pangatamanan. Kasabay sa pag-aadal, iyo ang mga teknolohiyang epektibong makaka-block kan mga website asin app na nag-oplisir nin online gambling sa nasyon. Ipinahayag ni House Deputy Speaker Paulo Ortega V kan La Union na dahil dapat gibuhon na political circus an impeachment na sarong konstitusyonal na proseso para mapanimbag ang mga lider ka nasyon. Nangapodan si Ortega nin paggalang asin pagpapahiling nin o sa Kongreso kasunod kan pahayag ni Senator Amy Marcos na pariton si House o palitan si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sinabi ni Ortega ginampanan ni Speaker Romualdez ang sa iyang trabaho bilang presiding officer kan Kamara na dayon makakuanin sobra sa 1/3 vote ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Dedma ang naging kasimbagan ni Senator Amy Marcos sa aligasyon ka nagkapirang mga kongresista na niyurakan niya ang imahay kan Kamara matapos na isuwestiyon sa sayang explanation of vote sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na salidahan si House Speaker Martin Romualdez. Sa pulong balitaan, sinabi ni Senator Marcos na anpaya o pahayag niya sa Speaker iyon dahil ilihis sa isyu kan impeachment dahil nag-ugat ang gabos na mga nangyayaring ribok sa politika asin ini dahil sa ambisyon kan sarong dambuhalang sanggol na ang pigsasabi iyo si Romualdez. Tinawan doon ni Senator Marcos dai niya o dai siya nin pigyurakan pigbastos kundi suwestyon man sana ang sinabing salidahan ini kung kaya dai na madagit ang mga kongresista. Nanindugan si Senator Kiko Pangilinan na dapat hinalat kan Senado ang desisyon kan Korte Suprema sa motion for consideration na ipiglatag kan Kamara para baliktadon ang nainot na desisyon may kinaaraman sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Tinawanduan kan Senador na dapat pinagagalang kan Senado ang Kamara bilang co-equal body sa paagi kan interchamber courtesy asin tugutan na marisolveran muna ang motion for reconsideration bago maghiro sa articles of impeachment na ipinadara kan Kamara kan Pebrero 5. Ang pagboto para i-archive ang reklamo mantang nakapindyente pa ang MR may kukonsiderar na premature dahil pwede pang mabago o mabaliktad ang desisyon. Dai nagpe-play safe alagad pigre-respeto asin pigsusunod ang Korte Suprema. Iniyan pahayag ni Senator Panfilo Lacson kasunod kan akusasyon ka nagkapirang grupo na play safe siya matapos na mag-abstain sa pagboto sa motion para i-archive ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kan Miyerkules na banggi, ibinunto ni Lacson na nag-abstain siya dahil buhay pa ang motion for reconsideration na ipinasa kan Kamara sa paagi kan Solicitor General para mag-apelar sa desisyon kan Korte Suprema na unconstitutional o un-impeachment complaint. Sa sayang post sa X account, ipinunto ni Lacson na ang abstention pinaka-compliant na magigibo sa ruling kan Korte Suprema kumpara sa yes o no vote pre o post motion for reconsideration. Mabugtak ang Department of Environment and Natural Resources ng 28 water filtration system sa mga island barangay sa nasyon ngunya na taon. Sa ginibong post-SONA discussions, sinabi ni DENR Secretary Rafael Lotilla na katuyuhan kani na masimbagan ang kakulangan sa tubig dahil sa epekto kan climate change. Prioridad na ibugtak asin itindog ang mga desalination plant sa mga barangay na dainin pinagkakuaanin malinig na tubig. Mabelta ang detalyes kan bareta matapos ang nagkapirang pagirumdum. Nakatalaang magbisita sa West Africa sa Agosto 9 sa 16
si Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kakdak. Mabisita sinda sa Liberia asin Nigeria para makipaghuron sa ministerial counterparts asin makipaghilingan sa overseas Filipino workers duman. Sinabi niya na plano nindang magtindog ng Migrant Workers Office sa Nigeria. Sigon pa kay Kakdak, saraw ang Nigeria sa mga nasyon na may skilled Filipino workers. Nangapudan ang Quezon City Government sa mga residentes kaini. Naibitaran ang paglusong sa baha matapos na mairehistro ang 2007 kabilugan na kaso ng leptospirosis kung saan 24 digdi ang nagadan kung Enero 1 sagkod Agosto 3 ngunya na taon. Mas ibaba man ang bilang ng 15% kumpara ka nakaaging taon. Alagad man tinidong halangkaw ang peligro kan helang dahil sa padagos na uran asin pagbaha darok o dara kan mga bagyo asin habagat. Kay bandig diya na irehistrong 115 bagong kaso kan Hulyo kung saan 85% kan mga pasyente ang nagpakonsulta tulo o sobra pang aldaw matapos magpuon ang sintomas kan helang. Inabisuhan man kan gobyerno ang publiko na na-expose sa baha, natulos magpasiring sa health center para sa libreng konsultasyon. Binadil gadan kan sarong sangguniang bayan member ang vice alkalde kan Ibahay, Aklan na si Vice Mayor Julio Istolioso sa sangguniang bayan session hall kasubagong aga. Masado sa inisyal na impormasyon, naglaog ang suspect na si Councilor Mayrel Senatin, 43 anyos, sa opisina kan sangguniang bayan asin hinagad kaini ang gabos na kopya kan mga ordinansa kan Ibahay sa iyang termino sa sarong staff. Nagrani ang suspect sa biktima asin hinapot kaini kung ano ang kasaalan niya sa opisyal kung saan pakatapos bigla niyang binadil ang biktima ni nagkapirang beses. Tulos man na dinara sa pinakaharaning ospital si Vice Mayor Estolioso alagad idineklarar ining gadan nagkapirang oras. Naarestar man ang suspect sa iyang residensya at nasa kustodiya na kan mga pulisya. Naarestar kan PNP CIDG ang sarong personang 10 taon nang nagtatago na imbelto sa panggagadan sa duwang sundalo asin pagkalugad ni duwang iba pa sa Motyong, Samar. Sigon kay CIDG Director Brigadier General Christopher Abrahano, naarestar kan mga otoridad ang suspect na si alias Antonio, incumbent barangay chairman kan Saraw sa Motyong matapos ang sendang pinahigot na manhunt operation sa mga wanted persons sa nasyon. Ang suspect may warrant of arrest sa kasong murder asin frustrated murder na ipinaluwas kan Regional Trial Court Branch 28 o 29, 8 Judicial Region kat Balogan City, Samar kan Nobyembre 17 taon 2016. Bilang background kan kaso, kaibahan si Antonio sa 15 armadong kalalakihan na nag-atake asin nagpaputok sa mga soldados kan Mayo 15 taon 2015 sa Barangay Concepcion, Paranas, Samar na nagresulta sa pagkakairido kan duwang soldados asin lugudan ang duwa pa. Ipinahayag ng Bureau of Internal Revenue na handa nindang investigaran ang mga negosyo kan gaming business tycoon na si Charlie Atong Ang para siguruhon kung ini nagbabayad ng buwis. Sigun mismo kay Commissioner Romeo Lumagi Jr., handa sindang siguruhon na bako tax evader ang negosyante. Gawa sa mga negosyong may kinaaraman sa online gambling, kay puan hilingon, lalo pa kung may maresibi sindang impormasyon may kinaaraman sa daipagbayad ng tamang buwis. Sinaangatan kan Bureau of Internal Revenue o BIR ang 23 na kumpanya dahil sa paggamit kan mga ghost receipts. Sigon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., nasa Department of Justice na ang reklamo laban sa 23 na corporations, 56 na corporate officers at 17 certified public accountants o CPA. Naggamit ang mga ini ng peking resibo na nagresulta sa pagbayad o pagbabayad ng buwis na nagkakantidad ng 1.41 bilyones pesos. Sinabi kan opisyal na padagos ang saindang pinagigibong pagbukod sa mga negosyante na nagagamit kan mga peking resibo na nagresulta sa pagbabayad o para mailikay o makalikay sa pagbayad ng tamang buwis.
Preparado ang Pilipinas sa pagsimbag sa mga prioridad asin kakahampangon na mga hagyat kan Association of Southeast Asian Nations sa hampang kang chairmanship ka nasyon sa mga sunod na taon. Ina ni pinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasunod kan pagbati sa gabos na mga miyembros ka ASEAN sa ika-58 anibersaryo kainingon niya na aldaw. Sinabi ni Marcos na dakulang onra ang nailatag na pundasyon sa rehiyon na nakaangkla sa katalingkasan, kooperasyon asin kaunlaran. Minidbid man kan Presidente ang padagos na pagiribahan kan mga nasyon sa ASEAN tangan imamantinir ang mga kamabutan para sa nagkakasararo asin progresibong rehiyon. Nanindogan ng Department of Justice na igwapang makukuang DNA profile halis na recover ng mga tulang sa Taal Lake. Kumpiyansa ang ahensya na kaya pa ining ipairarom sa investigasyon asin may pairarom sa pag-aadal. Sigon kay Justice Assistant Secretary Nico Clavano, tiwala ang ahensya na makakuha pa ng DNA profile dahil kasabay sa mga na-recover iyo ang ngipon asin buhok kan sarong tawo. Katakod kay nihinagad kan Department of Justice na sindatabangan kan mga eksperto halis sa University of the Philippines pati naman sa gobyerno kan Japan. Sa ultimong detalyes kan bareta sa lado nasyonal mapaabot nin voluntaryo asin libreng tabang sa pagresolba sa pagbaha sa Metro Manila ang San Miguel Corporation. Inempig anunsyo ni San Miguel Corp CEO Ramon Ang ngunya na aldaw sa head office kan San Miguel Corp sa Ortigas, Pasig City. Sigon kay Ang, libre sindang matabang sa paglinig kan mga salog sa Metro Manila na siyang magiging kausa o nagiging kausa ng mga pagbaha. Matapos ang saindang investigasyon sa Commonwealth Avenue, matapos siyang tawagan o apudan kan Malacanang, katakod ka nangyayaring pagbaha sa MRT-7 na diskubre ninda na barado ang sarong sadit na drainage sa Commonwealth Avenue. Pigahanapan nila kung natahaloy man sa giraray ang pagbulos kan tubig kung sa inadiskubre na papatindugan ini ng sobra 1 kilometrong tinampo ang Tuliyahan River na siyang pangenot na drainage kan Lamesa Dam. Katakod kay ni ipig ang ganyarman si Ang ni MMDA Chairman Don Artes na magtabang sa paglinig. Alagad sinabi ni Ang na dainin magigibo nin warang permiso hali sa mga autoridad kan gobyerno. Sa pangaran nga nagsurat kan barata sa panganot ni News Director Mardela, Ma'am Jenny Balyaran, asin sabang man kan mga nasa tech sa Master Control sa IT, ako po si Nicole Ann Gloriani. Salamat sa indong pag-antabay, marhay na hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.